بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat sekalian dimanapun berada, apa kabar semua? Mudah-mudahan semuanya sihat walafiat, dimudahkan segala urusan, diberikan kesihatan dan dijauhkan dari segala bentuk musibah, ya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah pada kesempatan ini kita akan masuk dalam pembahasan baru, yaitu mubtada dan khabar. Mubtada dan khabar ini adalah salah satu dari kedudukan yang akan dirofa dan akan menerima tanda-tanda rafa, ya. Mari kita masuk pada pembahasan mubtada. Apa itu mubtada? Mubtada ini adalah isim yang terdapat di awal ayat atau kalimat. Contohnya, al-kitabu mufidun. Al-kitabu mufidun. Kitab itu berfaedah. Jadi al-kitabu itu adalah awal ayat, ya, yang berbentuk isim, dan isim ini adalah kedudukannya sebagai mubtada, dia dirafa dengan dhammah. Jadi rafa itu mana? Pada dhamma dia, al-kitabu dia. Contoh lain, tapi ini daripada dhamir, ana muslimun, saya seorang muslim. Di ana di situ adalah mubtada. Cuma dalam i'rab kita akan sebutkan dulu dia punya nama. Jadi ana itu adalah dhamir muttasil. Maaf, dhamir munfasil, ya. Jadi dhamir munfasil mabniun ala sukun fi mahalli rafa' fa'il, ya. Ini kita pernah belajar dalam beberapa video sebelumnya tentang dhamir-dhamir. Inilah dhamir rafa' munfasil. Mubtada ini terbagi pada dua, ada yang isim dhamir, ada isim zahir. Isim dhamir ini seperti tadi contohnya, ya, ana muslimun tadi. Kalau dia apabila mubtada itu daripada isim dhamir, maka dalam i'rabnya disebutkan fi mahalli rafa. Dia berada di tempat rafa tetapi tidak menerima tanda rafa. Maka istilah yang digunakan ulama kita adalah fi mahalli rafa. Mudah dapat difahami, ya. Kemudian isim zahir ini itulah yang akan menerima tanda rafa, baik itu dhamma, alif atau waw, ya. Mubtada yang daripada isim dhamir, dia akan mabni dan fi mahalli rafa' seperti yang saya sebutkan tadi. Dan dhamir-dhamir ini adalah kalau dia ghaib, huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, mukhatab anta, antum, antum, anti, antum, antunna, dan mutakallim adalah ana, nahnu. Ada dua saja, ya. Contoh saya datang ke sini, huwa sadiqi. Huwa sadiqi, dia adalah kawanku. Huwa itu adalah mubtada'nya dan sadiqi itu adalah khabarnya. Huwa ini adalah dhamir, maka dia tidak menerima tanda rafa yang ketiga tadi itu. Dia tak boleh di dhamma, tak boleh di menggunakan alif, tak boleh menggunakan waw, ya. Tapi dia adalah mabni dan dia berada di kedudukan rafa, maka istilah yang digunakan adalah fi mahalli rafa, ya. Mudah boleh pahami insyaallah. Jadi huwa ini kalau kita i'rabkan, huwa adalah dhamir munfasil, dhamir berpisah atau berdiri sendiri, mabni ala ala, minta maaf salah tulis ini, mabni ala dhamm al-fathah sebenarnya, karena huwa ini fathah ujungnya, ya. Jadi mabni ala fathah, di situ nanti sahabat-sahabat boleh betulkan, ya. Mabni ala fathah fi mahalli rafa' mubtada. Minta maaf, ya, ada kesalahan sedikit. Okey, isim zahir maknanya sebenarnya mubtada yang terdiri daripada isim zahir adalah dengan tanda rafa ada tiga, dhamma untuk isim mufrad, contohnya Muhammadun Rasulullah, Muhammad itu adalah Rasulullah. Kalau kita i'rabkan Muhammad itu mubtada marfu'un bil dhammah. Kalau li'annahu isim mufrad, sebab dia isim mufrad. At-tullabu najihuna, at-tullabu itu mubtada marfu'un bil dhammah, dirafa dengan dhammah li'annahu jamak taksir. At-talibatu jamak mubtada marfu'un bid dhammah li'annahu jamak muannas salim. Kemudian at-talibani untuk musanna, at-talibani najihani, at-talibani mubtada marfu'un bi
bil alif, dirafa dengan alif, li'annahu musanna. Jadi jenisnya musanna, maka yang sesuai dengannya adalah alif, bukan dhammah. Okay, kemudian jamak muzakkar, contoh jamak muzakkar salim, al-muslimuna ikhwatun, semua orang muslim itu adalah bersaudara. Al-muslimuna ini adalah mubtada marfu'un bil wawi, dirafa dengan waw, li'annahu jamak muzakkar salim, sebab dia ada jamak muzakkar salim. Contoh lain yang terakhir, asmaul khamsah, isim 5, dan isim 5 ini ya, tuan-tuan dan puan kena hafal ya. Kita harus hafal semua sahabat-sahabat sekalian ya. Jadi abuka, akhuka, hamuka, fuka, zumalin. Ya, terlalu cepat ya. Abuka, akhuka, hamuka, fuka, zumalin. Ada 5 isim yang menggunakan waw ketika dirafa. Ini isim khusus ya. Akhuka najihun, saudara kamu itu berjaya. Saudara kami itu lulus dalam ujian. Jadi akhu itu adalah mubtada marfu'un bil wawi, dirafa dengan tanda waw, dengan huruf waw, li'annahu minal asma'il khamsah, sebab dia adalah dari atau salah satu dari isim 5, insyaallah. Kemudian kita masuk kepada pembahasan khabar mubtada. Jadi khabar mubtada ini apa? Khabar mubtada itu adalah isim yang menyempurnakan makna mubtada. Jadi isim yang menyempurnakan makna mubtada. Contohlah ya, kalau saya mengatakan rumah itu besar, tapi saya mengatakan rumah itu, justru saya berhenti, maka orang akan menunggu apa dengan rumah itu, menunggu apa yang akan menyempurnakan kalimat rumah ya. Rumah itu besar. Setelah orang mengatakan besar, baru jelas sempurna ayatnya ya. Contohnya saya mengatakan at-talibu mujtahidun, saya berhenti pada at-talibu, maka ayat itu tidak sempurna. Adanya mujtahidun itulah yang akan menyempurnakan at-talibu ya. Jadi mujtahidun di sini, mujtahidun itu adalah khabar mubtada marfu'un bil dhamma li'annahu isim mufrad. Jadi sahabat-sahabat sekalian, kalau mau menghafal i'rabnya, hafal ulang-ulang ini, hafal khabar mubtada marfu'un bil dhamma li'annahu isim mufrad. Itu khabar i'rab yang sama, apapun nanti perkataannya, dia akan mengikuti susunan ini. Sebutkan tempatnya khabar mubtada, kemudian apa tandanya, apa hukumnya adalah marfu, apa tanda i'rafanya, marfu bil dhammah. Kenapa dengan dhammah? Li'annahu isim mufrad. Jadi sahabat-sahabat sekalian, khabar mubtada ini terbagi kepada 4, tapi saya bagi pada 5 ya, sebab saya huraikan, perincikan. Jadi di sini ada 5 khabar mubtada, bentuk-bentuknya. Kalau tadi itu contoh sebelumnya itu adalah khabar mubtada yang berbentuk nombor 1 ini khabar mufrad ya, khabar mufrad. Khabar mufrad ini adalah khabar yang terdiri pada isim, baik itu musanna ataukah mufrad ataukah jamak ya, itu juga termasuk khabar mufrad. Contoh sini dalam Al-Quran, saya datangkan contoh dalam Al-Quran, al-hajju asyhurul ma'lumat. Al-hajju itu mubtada marfu' bil dhamma li'annahu isim mufrad ya, mubtada marfu' bil dhamma li'annahu isim mufrad. Saya sedangkan sini contoh apanya, i'rabnya. Kemudian asyhurun itu adalah khabarnya. Al-hajju itu haji, asyhurun adalah bulan-bulan maklumat yang diketahui atau yang tertentu. Jadi asyhurun ini adalah khabar mubtada, dia marfu'un bil dhammati li'annahu jama' taksir ya. Asyhurun ini adalah jama' taksir. Apa mufradnya? Syahrun, satu bulan, syahrun kalau banyak bulan, asyhur. Okey, kemudian yang kedua adalah khabar jumlah ya. Ada juga khabar jumlah. Jumlah itu apa? Jumlah itu adalah ayat, kalimat isim atau fi'il. Tapi sini saya dahulukan dulu fi'il ya, kalimat fi'il. Kalau kalimat fi'il, maka ayat itu adalah ada fi'il dan ada fa'ilnya, ada fi'il dan ada fa'il ya. Contohnya dalam Al-Quran ini, a'udzu minasyaitonir rajim, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Wal walidatu, dan ibu-ibu yang melahirkan, yurdi'na, hendaklah mereka, yurdi'na menyusukan, auladahunna anak-anak mereka, haulaini 2 tahun, kamilaini yang sempurna ya.
Al-Quran memerintahkan kita sebenarnya, menganjurkan kita bagi ibu-ibu supaya sempurnakan 2 tahun susuan kepada anak, supaya anak ini tumbuh dengan sihat walafiat ya. Wal walidatu ni mubtada marfu' bi dhamma li'annahu apa? Li'annahu jamu muannas salim. Jadi dia mubtada dirafa dengan dhamma karena dia jamu muannas salim ya. Kemudian yurdi'na ini adalah fi'il mudhari'. Itu adalah kata kerja fi'il mudhari'. Dia fi'il mudhari' ini mabni. Kita dulu pernah belajar fi'il mudhari' ini akan mabni kalau ada nun niswah. Maka fi'il mudhari' ini mabni ala sukun, nunnya nun niswah. Nah, itu adalah nun niswah, kedudukannya adalah sebagai fa'il. Dan sebab nun niswah ini adalah fa'il, dia adalah dhamir ya. Dhamir ini boleh menjadi fa'il. Kemudian jumlah kalimat atau ayat daripada fi'il dan fa'il itu dia akan menjadi khabar mubtada ya. Itulah dipanggil khabar jumlah fi'liyah. Jadi wal walidatu yurdi'na, ibu-ibu yang melahirkan, yurdi'na menyusukan, hendaklah menyusukan auladuna ya, anak-anak mereka ya. Itu jenis fi'il khabar mubtada. Yang pertama tadi khabar mufrad, dan kemudian yang keduanya adalah khabar jumlah fi'liyah. Dia seterusnya adalah khabar jumlah ismiyah. Yang ketiga khabar jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah itu apa? Jumlah ismiyah adalah jumlah atau ayat yang terdiri daripada mubtada khabar. Jadi mubtada dan khabar ini dia akan berkedudukan sebagai khabar mubtada. Contohnya yang kita hafal hari-hari ini ya, biasanya selalu orang baca dalam solat, sebab dia adalah ayat yang paling ringkas ya. Bukan paling ringkas, di antara ayat yang ringkas, yaitu surah Al-Ikhlas. Huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad. Huwa itu mubtada. Mubtada dalam bentuk dhamir. Allahu ahad juga adalah mubtada khabar. Jadi Allah itu mubtada dan khabar itu adalah Allahu mubtada, dan ahadun itu adalah khabar kepada Allah. Maka Allahu ahad ini adalah khabar mubtada kepada huwa. Jadi i'rabnya itu adalah jumlah tu minal mubtada wal khabari, khabar mubtada huwa ya. Jadi itu dia. Jadi mubtada khabar yang ada di sini adalah menjadi khabar kepada mubtada yang pertama. Hal fahimtum? Mudahan boleh faham ya. Kemudian yang keempat, kita masuk kepada khabar syibhul jumlah. Jadi kita ada istilah mufrad, ada jumlah, ada syibhul jumlah. Kalau mufrad tadi yang pertama, yang isim yang berdiri sendiri, bukan jumlah ya. Jadi mufrad itu bermaksudnya bukan jumlah. Boleh juga berbentuk mufrad, isim mufrad, ataukah musanna, ataukah jamak, boleh. Itu termasuk sebagai khabar mufrad. Kemudian ada jumlah fi'liyah menjadi khabar, dan ada juga jumlah ismiyah. Nah, sekarang ini syibhul jumlah. Syibhul jumlah itu artinya serupa dengan jumlah. Dia bukan jumlah fi'liyah, dia bukan jumlah ismiyah. Dia bukan mubtada khabar, bukan fi'il fa'il, tapi dia adalah apa? Jar majrur. Jadi jar majrur itu dikira sebagai syibhul jumlah. Syibhul jumlah serupa ya, serupa dengan ayat atau kalimat. Jadi yang pertama adalah jar majrur. Jar majrur ini contohnya hari kita baca dalam salat, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdu mubtada marfu' bi dhammah, lillahi itu adalah jar majrur. Kenapa? Lillahi, li itu adalah huruf jar, Allahi itu lafaz jalal yang dijarkan. Maka lillahi ini adalah al-jar wal majrur ya. Fi mahalli rafa' khabar mubtada. Jadi jar majrur ini adalah khabar mubtadanya kepada alhamdu ya. Kemudian yang kelimanya adalah khabar syibhul jumlah juga, yaitu zaraf. Jadi ada dua syibhul jumlah, yaitu zaraf dengan jar majrur, dan kedua-dua itu boleh menjadi khabar kepada mubtada. Contohnya yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Fawqa itu yadullah, yadu itu mubtada, fawqa ini adalah zaraf, dia mudhaf, aydihim mudhafun ilaihi. Zarab ini adalah zarab makan, ini adalah khabar mubtada, khabar kepada mubtada yadu. Jadi itu dia sahabat-sahabat sekalian, silakan ulang kaji, ulang pelajaran ini. Mudah-mudahan
mudah-mudahan kita dapat memahaminya tentang mubtada dan khabar. Dan apabila sahabat-sahabat sekalian ada yang kurang faham, maka jangan lupa, jangan segan-segan bertanya kepada kami di bagian komentar. InsyaAllah kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.